Dari tadi Akim tungguin gak datang, Bang. Oh, jadi lu nungguin Hakim? Iya di sini. Lah. Janjian sama kapan gua dia? dari sore. Udah malam begini belum Oh. datang. Mana si Hakim ya? Iya, biasanya cepet deh. Motornya kali mogok nggak? Nggak tahu, tumben nih ngaret. Hah? Udah malam begini ya? Tahu. Beler juga tuh anak kalau kemana-mana Jadi- kelambat. Hah? Hakim. Jadi gua ada proyek nih sama Oh. Hakim. Terus? Nah, malam ini emang mau gua kerjain, tapi janjian udah sore. Lama banget nggak Lu datang, kayak gini Bang. kok belum datang? Makanya. Sama janda dulu kali itu orang ya. Belok kiri. Ah, iya, belusukan itu mulai itu bocah. Itu kalau disuruh-suruh Gua udah lama banget. janjian, Bang, di tongkrongan Bang Preman Gelo, Kim. Oke, Iya. siap, OTW, OTW doang dari OTW, sore. Tulisannya OTW, udah tahu belok ke kiri kelebu dia, Bang. Hakim kerjaan itu emang dari dulu begitu. Nggak pernah bener. Nah, terus ini sampai kapan nungguin begini? Sampai dia datang. Kalau dia nggak datang gimana, Bang? Tinggal tidurnya pulang. Nggak tidur aja ngapain ngurusin bocah begitu? Biarin kok hilang-hilang sekalian. Berarti proyek gua gagal dong kalau dia nggak datang. Lah habis bagaimana? Dia nggak datang sih ya. Lah iya, yang ada di jin botol keluar ntar. Emang di sini banyak jin. Lah, bukan banyak lagi. Jin botol yang kayak gimana? Hah? Jin botol yang kayak gimana? 11-12 sama si itu Sama Hakim. Hakim. Lah iya. Bener. Kalau nama congore panjang, dia mah pendek. Itu. Hati-hati aja di sini mah tuh. Lo bacang tuh. Pohon bacang ya. Ih, banyak banget itu. Udah, gua pulang juga ngeri-ngerian jadi. Lah, ngeri-ngeri sedap ntar pulang. Ngikutin ke rumah sono. Gua nginep aja dah di rumah. Lah, pulang nggak pagi. apa-apa gua mah. Lu mau Tapi kalau nginep Hakim datang nggak jadi nginep. Lah, kagak nggak usah nginep, Ada temennya ngapain? pulang ntar. Nah iya, bawa risih doang bocah kalau nginep di rumah gua. Urusannya repot ntar. Besok pagi nguras kolam. Nah iya, bener. Kelebuin di situ di kolam. Iya. Kalian dia basah kuyuh berarti si Hakim. Gue udah janjian sama Oji. Semoga aja Oji ada di rumah nih. Kan bisnis gue harus lancar nih. Siapa tahu aja deh ada nih. Coba aja dulu dah. Yuk. Wah, bener kan udah ditelepon ya sama Oji. Ah, gue kesana aja dah langsung. Gue harus lancar nih sama Oji nih. Duh, gue kebelet kencing lagi dah. Ah, kencing dulu dah gue. Ah, aman dah. Aduh, siapa sih? Aduh, ah sakit banget lagi dah. Ah udah dah. Waduh, takut gua. Ah, tapi ini sepi banget lagi dah. Ah, kabur dah gua. Aduh, aduh sakit. Aduh, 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 ah, Lu kenapa? Au nih, Pegangin mulu kenapa? Nggak tahu nih, bengkak tiba-tiba gua. Nggak tahu gua tadi gua mau kayak gua mau ke tempat lu, Ji. Gua kebelet kencing. Di mana lu? Di situ tuh, di situ, Di mana? di tiang situ. Mau numpang nggak? Ah, ah, gua tadi gua coba nengok-nengok doang. Jangan suka lu kencing sembarangan, Permisi Dul. lagi ya? Aduh, Permisi kagak apa lu bagaimana? aduh sakit banget lagi Kalau nih, Bang. Begini lu bagaimana lu? Au nih, Bang, gimana nih, Bang? Aduh, Bisa lu nangani sendiri lu. ah, kagak bisa, Bang. Aduh, Duduk lu, lu di sini. aduh, Lu lagi. Aduh. Kencing sembarangan lu. Gimana nih, Bang? aduh, Proyek gagal dah. Ah, lu mah. aduh. Yang enggak aja lu, malam-malam begini kencing bareng Belum sampai gol, keringetan, udah. Bang, kasihan, Aduh. Bang. Udah tepar dulu begini, bagaimana sih lu? Lu makanya di mana-mana tuh permisi. Aduh, Bang. Kebiasaan Sepi kali lu. ini, Bang, birahi lu ini. Pesangi lu. Aduh, ya Allah, Bang. Kagak, Bang. Asli, Bang. Kita tadi kebelet kencing. Tadi kayak ada yang nyentil gitu, Lah, gede Bang. banget begitu bagaimana sih? Nggak tahu tiba-tiba langsung bengkak, Bang. Yang Aduh. penting di mana? Itu di situ tuh tiang listrik tuh. Gua mau nengok dah. Pokoknya situ tuh ada tuh di tiang Hah? listrik tuh. Tadi emang angker sih dibilang di sini. Di sini kan Ah. wilayahnya angker. Kenapa lu datang? Lu harus kemari, lu ngomong dulu. Ntar gua usir. Nah lu gujuk-gujuk lu kencing sembarangan. Ya, Siapa yang mau ngobatin? ya kan kita nggak Ayo. tahu, Bang. Kan kita Kalau bukan gua. dikabarin sama Ojid kemarin, Bang. Sini ada Iya, bisnis. pasti. Kasihan, Bang, sampai keringetan tuh. Aduh, Hah? ini gimana Obatinnya nih, nggak Bang? bisa. Aduh. Mau gue buatin. Oh, boleh dah, Bang. Buatin Aduh. kagak nih? Eh, Buatin aja. Gue sih nggak demen dah kalau orang kencing sembarangan begini nih. Aduh, tapi Bawa gua ke Maerot kali ya? Mayorot aja bawa sekalian deh. Jangan, Lo Bang. Gua masukin aja tuh bambu Nggak pitung tambah tuh. gede. Bambu pitung tuh kalian. Enggak, Bang. Bang, Bang, Bang. Gua mau Panjangin nih kalian Bang, itu. gua mau disembuhin sama janda Ah. aja, Bang. Nah, lo kan udah kagak bener, lo nggak bakal sembuh Ya, lo lu. begini mah. Aduh, ya Udah, gimana nih, sono Bang? lagi, balikin lagi tuh sono. Tempat tadi. Tempat tadi di mana kencing? Anterin tuh, Di ayo. situ ayo, Bang, anterin, Bang. Kayak orang tua aja. Nggak bisa nih, aduh, ngengkang gua. Si pakai. Aduh, aduh, Bang, ini sakit, Bang. Aduh, dicepeleng kepala gua, Bang. Aduh, sakit ini, sakit ini, Bang. Aduh. Takut, takut. Biarin lo rasa. Iya, Bang. Aduh, itu, Bang, gua nggak mau lihat dah, Bang, di situ tuh, Bang. Mana lu Itu, kencing? Itu di tiang listrik tuh, Bang. Aduh, Kembaliin lagi tuh. Aduh. Tadi lu kencing di mana? Ini di Mana sini, ini tiang listrik? iya, di sini, Bang. Aduh, Sini aduh, iya. Aduh, ini gimana nih, Bang? Lu. Balikin, Lu Bang. gesek-gesek nih, gini-gini nih. Gitu lu Ah. balikin lagi. Gimana? Oh, Di sini. Ya, iya gitu, lu gesek-gesek tiga kali. Lah, gue ngewe dong, Bang, kayak gitu. Ah, Emang begitu. oke gitu. Harus bersihin. Mau gue sembuhin kagak? Udah ngewe gue, Bang. Udah tiga kali. Ah, tiga kali. Ya, satu, Dua, dua, tiga. Ya udah. Kena rasul dong gue, Bang. Ya, benar udah begitu tadi. Udah nih. Ya udah gitu. Udah satu. Sembarang. Aduh, udah beli, Bang. Udah, Udah. coba gua Udah. lihat. Wah, kan iya. Udah Sekarang rata, Bang. gimana nih? Udah aman. Udah. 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 Gua apa biar gua wujudin dulu. Iya, ah, Biar nggak balik ke rumah lo nih. ah, iya. Wujud. Wah, tuh, Bang. Aduh, Bang. Bang. Ini, Mana? Bang. Ada. Lu Ada, lihat nggak? Bang. Aduh. Nah, ini dia nih penampakannya, lo tahu. Ah, Bang, lihat sih, Hah? Ini. Sekarang gua buka ya. Biar lo lihat nih, nyaksiin. Lu jangan kabur juga. Nah, lu lihat tuh. Tuh, Bang. Aduh. Aduh, Bang, sakit, Bang. Bang. Nah, gitu lagi. Aduh. Makanya itu diajak takut. Gimana lu? Udah, Kapok Bang. nggak lu? Kapok, Bang. Hah? Kapok. Ya udah, sekarang Udah. lo pergi ya. Ah. Oh, makanya lu jangan suka kencing sembarangan. Aduh, Bang. Hah? Izin dulu, pamit dulu. Iya, Bang, ya. Kalau udah begini siapa yang susah? Iya, Bang. Warga yang susah dong enggak? Nih gue nih, yang udah lama di sini. Ah, Bang. Eh? Ah, Ya lu di mana-mana kudu ngerti. ah, Bang. Harus numpang-numpang ya, Bang, ya. Iya. Udah aman, Kim. Udah, Bang. Udah kan normal Udah, lagi. udah, Udah bisa kencing. Udah. Begini lagi bisa nggak? Aduh, itu mah belum tahu dah tuh, Bang. Belum tahu. Belum tahu. Aduh. Oke, siap dah pokoknya kalau begitu mah. Bang. Kali ya. Iya, Bang. Udah siap dah. Dah. Istirahat dulu dah. Ah, Istirahat dulu. ada yuk. Serem banget. Iya. Aduh. Mana-mana itu. Eh, iya, Bang. Kan kita nggak tahu, Bang. Kan namanya juga ada bisnis, Bang, gitu, Bang.